mudah-mudahan alam menyetujui, alam saya nggak bisa berkata apa-apa, mudah-mudahan semuanya aman lah hari ini lah ya, amin. Amin. Sekalian berdoa untuk saudara-saudara kita yang kemarin, gak usah diceritain juga. Dah. Siap. Ya, sedikit cerita ya, sedikit cerita. Kita dihubungi untuk bisa datang ke Sumenep ini baru kurang lebih satu minggu yang lalu, betul nggak? Betul nggak? Saya boleh dong minta tepuk tangan untuk panitia yang menyelenggarakan acara ini. Jadi acara ini acara yang luar biasa dibuat dalam waktu yang sesingkat-singkatnya, tapi bisa menghasilkan acara yang sungguh megah, sungguh luar biasa. Tepuk tangan untuk Sumenep yang sudah menyelenggarakan acara ini untuk kita semua warganya. Dan jadi sudah dibilang juga oleh Bapak Bupati bahwa 2019 ini adalah tahunnya Sumenep gitu ya, untuk bisa berpromosi, untuk bisa menyelenggarakan pariwisata yang semakin baik lagi. Dan sekarang ada tagline-nya kalau nggak salah, Visit Sumenep 2019 Soul of Madura, luar biasa. Mudah-mudahan teman-teman semua yang ada di sini bisa ikut mengkoar-koarkan Visit Sumenep 2019 melalui media sosialnya masing-masing, melalui lisan juga ke teman-temannya, ke saudara-saudaranya yang ada dimanapun berada, supaya semakin banyak orang yang datang ke Sumenep bisa bertemu dengan saudara-saudara kita di lain daerah juga. Dan kita sampai jam berapa? Jam 12? Jam 1? Sampai subuh. Oke, ini ada lagu yang kita ciptain di tahun 2013 ini. Kita santai aja ya, sambil curhat-curhatan gitu ya, sambil menikmati pantai di sore hari, sambil menikmati sunset nanti. Mudah-mudahan alam menyetujui, alam saya nggak bisa berkata apa-apa, mudah-mudahan semuanya aman lah hari ini lah ya, amin. Amin. Sekalian berdoa untuk saudara-saudara kita yang kemarin, gak usah diceritain juga. Ya, ini lagu tahun 2013. Lagu ini diciptakan untuk kaum-kaum muda, remaja yang kebetulan masih menjalin cinta atau pacaran. Ada yang datang ke sini bersama dengan pacarnya mungkin? Ada ya, banyak ya di belakang-belakang kalau nggak salah ya. Ada. Oh, punya pacar? Sudah punya pacar? Saya kira jomblo, kalau jomblo semua saya ini promosi.